Ok, un felis, un felis atardi, merdia pa nos rumannan den Caribe, atardi anochi pa nos rumannan akinan na Europa. Awe, un bia mas, nos ta bay continua, manera nos ta mira riba pantaya, nos les 10 ku tin e di shete parti awe. Nos ta spera ku awe nos ta rond af e les 10, pasobra nos tin ku bai drenta den e tema di hustifikashon pa medio di fe. Ok, manera nos a bisa kaba tur esnan ku no a logra wak e promé deelnan, fe deel unu, les unu, Eigenlijk kana 20 les 10 ku su deel shete. Kòrda tuma tempu wak e tin tin informashonnan balioso. Kòrda bon ta hopi kos di kòver nos tin i dor ku e naturalesa di Hesus eigenlijk ta un laat nos yam'el un di e problemanan hopi grandi den hopi iglesia i asta meimei di nos a tuma nos asina tantu tempu Pa deal ku esaki, bin ku su origen fe na unda e kambio tuma lugá, kana bini pa klara tur kos bíblikamente i tambe segun spirit di profesia. Ke men nos tin un hopi trabou dor ku e enemigu a brua tera i awe e sirbidónan di Dios mester tei kla pa risibí sega Señor i pa Señor por usa komo instrumento pa klara tur esakinan pa trese hende bèk den armonia ku e evangelio eterno. Ok, laga nos resa. Nos tin un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta gradisí bo, yama bo danki, Tata. Bendishoná kada persona ku ta den e Jitsi Meet aki, esnan ku lo bai wak despues. Permití, Señor, ku abo por usa mi den momentonan aki komo bo instrumento. Asina, Señor, ku Mi mes, Señor, ta keda un banda, ma Abo ta tuma over den kada palabra, kada splikashon. Asina, Señor, ku e por ta duidelik pa kada persona, Señor. Esei ta nos deseo, pa e tema aki por wòrdu spliká na tal manera ku asta un mucha por komprondé, Señor. Humildemente, Señor, usa mi komo bo sirbidó i kada ruman tambe ku t'ei, duna nan tambe i nos tur eigenlijk e komprondementu dje tema aki ku nos por bai kompartiele ku mas i mas personanan rondó di nos. Danki, Tata, nos ta gradisí bo den nòmber di Hesus. Amen. Ok, ban ku mi den Hebreo 10. Laga nos skohe Hebreo 10 un ratu ku mi. E mas si ta Hebreonan 10 mes. Mi tin bai di Hebreo 10. Algo di Hebreo 10 mes. No, Hebreo 10. Hebreo 12 eigenlijk e ta, sorry. Hebreo 12 i versíkulo 14, versíkulo 15. Nos ta den un estudio, manera nos tur sa, dus si aki aya tin un hende ku ta bisa mi no a kapta, mi no a komprondé, por puntra di akuerdo ku e tema si, e mester den e liña dje tema, ya nos no ta desviá, i asina ei nos por kontestá esaki tambe. Oké, ken por les'é? Hebreonan 12, versíkulo 14. Sí, versíkulo 14. Nos lesa 14 so. Tin ruman ku kier hasi e parti ei, ku kier les'é. N ta les'é. Bon. Hebreo 12, 14. Korekto. Aspirá pa tin pas i ku tur hende, i santifikashon, sin kual niun hende lo no mira Señor. Ok. Tremendo. Danki, hermana. Dus, aspirá pa tin pas ku tur hende i sin, kiko? Santifikashon, a, sin kual ningun hende no por mira Dios. Ke men eigenlijk, loke Dios ke hasi ku nos awe ta, rumannan, a, huntu ku mi den e estudio aki, Dios ke pa tur hende yega na kiko? Santifikashon, pas ku otro. E amor di Dios p'e por reina den nos kurason, e amor i por take over di nos bida. Pasobra Beibel ta bisa nos den Promé Juan kapítulo 4 ku esun ku bisa ku e ta stima Dios pero e no ta stima su próhimo ta un mentiroso. Dus eigenlijk amor ta nanse di amor ta bin di Dios ku ta e fuente di amor. I e amor ei mester ta den nos si nos ta su yunan. Anto ki ta pasa? E santifikashon aki ku ta sigui right despues di hustifikashon ta lokual ku Dios ke pa nos eksperensiá. Pero, lógikamente, e hustifikashon ta e promé, ok, hasimentu di hustu, ok, legalmente Dios ta deklará nos hustu, paso den nos el a hasi nos hustu di bèrdat, El a pordoná nos di bèrdat, El a duna nos di Su grasia bèrdat. Dus e ora ei E ta start ku nos, huntu ku nos, e proseso di santifikashon, kual ta e proseso eigenlijk di tur dia di nobo hasi, a, tur dia di nobo kresementu den Kristu Hesus, den Su bèrdat, den Hesus, i finalmente nos por alkansá bida eterno. Dus, e ta un proseso, nos ta bai den dje, pero promé ku nos kana bai den dje, nos tin un kabi rònt af les, les dies del shete, pasobra nos tin un komprondé presisamente eigenlijk ken Hesus ta, kiko Hesus a hasi, kon el a hasi loke el a hasi, pa finalmente nos por bira su imitadornan. Bo a mir'é? Dus awe nos tin un modelo perfecto, Cristo, nos Señor. Awo wak. Nos ta bai, nos tur ta mira riba pantaya, Jesus a wòrdu tentá. Nos a ta, nos a kue varios partinan, nos a keda kinanan, nos ta djis sigui kaminda nos a keda bia pasá. Ok, nos ta bai kuele kisas na spañó, laga mi kue na spañó, enton mi ta sali lesa e promé i despues e rumannan tambe por lesa den yuda lesa e siguientenan. Ok, den e buki Review and Herald, December diesshete, diesocho ochenta i nuebe, paragraf seis ta bisa, Hesus a dicho, Dejen a los niños, y no les impiden venir a mi, que nadie ponga ningun obstáculo en el camino para que los niños venga a mi. ¿Por qué? De los tales es el reino de los cielos. Jesús ha pasado por las pruebas y los dolores a los que está sujeta la, lo que está sujeta la infancia. Él conoce las penas de los jóvenes. Por su Espíritu Santo está atrayendo hacia sí los corazones de los niños, mientras que Satanás está obrando para mantenerlos alejados de él. Tremendo, no, rumannan? Ke men wak. De otro palabra, p'esei Hesus a bisa, Tene ki wak no strobe muchanan, laga nan bin serka mi, pasobra ta di nan e reino di shelu ta. Awo, Hesus tabata mucha? Sí, tòg. Hesus tabata hóben? Klaro. Dus si Hesus a tuma e naturalesa di nos, finalmente e tambe, manera e buki di Hebreo ta bisa, e tambe a pasa den e pruebanan komo hóben. Aunke Beibel no ta tira lus mashá riba Hesus su hubentut, e ta skip bai dirèk ora ku el a bin boutisá, pasobra eigentlik esei ta e sentro dje mensahe ku Beibel ke pa bo ègt enfoká riba dje. Oke, pero Hesus ta tin un hubentut, e tabatin un niñes. Anto p'esei, dor ku Hesus tambe a pasa den dje, Hesus por sa kon ta deal ku mucha, pasobra e tambe finalmente tabata un mucha. Bo a mira, dus eigenlijk Hesus konosé kada fase, e konosé parti di mucha, parti di hóben, parti di adulto, Hesus konosé tur kos. P'esei, den e buki di Hebreo, laga nos bai atrobe, Hebreo kuater, versíkulo diesseis, ban wak e rason dikon e p'esei. Ken por les'é? Hebreo kuater, versíkulo diesseis. Lesa e dikon. Sí? Kualke ruman. Kualke ruman por habia. Nos kue diesinku dieseis, mas duidelik. Hebreonan dieskuater, versíkulo diesinku i dieseis. Ok, tanten ku un ruman ta busk'é, mi ta lesa e otro parti dje sita den Youth Instructor. Ok, e ta bisa, Estaba familiarizado, sí, con las penas y tentaciones de la infancia. Experimentó los peligros y acechanzas a que está expuesto los. jóvenes. Ke awe un hóben ta bisa, Ai no, pero bosan ta komprondé, pero nos Hesus ta komprondé bon bon. Ta p'esei e ta yama. Dor ku e ta komprondé, e ta bisa loke e ta bisa. Ok. Tin un ruman tin e? Hebreo kuater? Sí, sí, sí. Sí. Kuater dies kuater, no? Sí, Hebreo kuater, dies sinku i dies seis. Ah, dies sinku i dies seis, ok. Sí. Pasobra nos no tin un sumo saserdote ku no por kompadesé di nos debilidatnan, sino un ku a wòrdu tentá den tur kos, meskos ku nos, ma tòg sin piká. Dieseis, P'esei laga nos aserká e trono di grasia ku konfiansa, pa nos risibí miserikòrdia i haña grasia pa yuda den tempu di nesesidat. Amèn! Tremendo! Danki hermana. Ke men? E ta bisa wak, Hesus wak, el a pasa den e konai, e sainan. Anto e ora ei, e ta bisa bo, pa e rason ei, dus p'esei, laga nos awor aserká. Ke men, wak, loke Dios ke bisa nos ta, wak, tende, mi, mi ta komprondé bo, si bo ta un hóben, Mi ta komprondé e kos ku bo ta pasa den, mi tambe pasa den, pero oke, m'a vense, finalmente diabel no ta tin algu den mi sino mi ta, ah, Bijbel ta bisa bo e ta e úniko ku no a peka, gloria na Dios, dus awe Hesus ta bisa mi sa kon vense, siña di mi, bo ta kòrda kon el a bis'é den e buki di Mateo? E ta bisa siña di mi pasobra mi ta mansu i humilde. Jesus ta bisa, Binse ka mi tur ku ta kansá i kargá. A Siña di dje, e sa kon vense, e sa kon, a Satanas ta bin ke lucha, e ta bin ke tentashon, sí, Jesus tin un uitweg pa tur tur kos. Ke men di ta p'esei ta bisa bo aserká e trono di grasia ku ku kiko? Bo konosé un aserk'é ku duda, ku konfiansa. Bo a mir'é, dus Hesus ta bisa bo, No duda den mi, ami por yuda bo. Ta bèrdat? E fe di Hesus. Oke, ban wak awor. Ken por lesa esaki? Ingles òf spañó? Ingles òf spañó? Ki nos ta preferá? Esun ku ta bai lesa. Sí? Animo ruman, dale mic habri. Spañó of ingles? Ok. Rumannan ta mek pa abri mic. Mi kos ta koloka. Ok, bueno. Mi rumannan a mek pa abri mic, mi ta lesa numa yori. Cristo asumió nuestra naturaleza caída y estuvo sujeto a todas las tentaciones a las que está sujeto el hombre. Incluso en su niñez fue tentado a menudo. A lo largo de su vida permaneció inflexible ante todo insensitivo, ¿sí? para cometer pecado. Cuando en su juventud sus asociados trataban de inducirlo a hacer lo malo, él comenzaba a cantar, acabó, una dulce melodía. Y lo primero que sabían era que se estaban uniendo a él al cantar, al cantar la canción. Atraparon su espíritu y el enemigo fue derrotado. Nos mira con Jesús den su juventud, el a derrotá enemigo. Nan ta bis'é, no, no, ban hasi tal ko. Ok, ban kiko, ban torna. Jesús ta kuminsá kanta gewoon para e spiritu einan. Ta mir'é? Jesús no a faya ni den pensamentu. Jesús ta tin un konekshon ku shelu konstantemente i ta esei Hesus ke mustra nos kiko el a logra komo hende, den e estado di hende ku e ta. Ok? Tremendo! Wak kon Hesus a vense, nos tambe por vense hasiendo esei. Ora nan bin serka nos komo hóben, kiko nos tin ku hasi? Kuminsá invoká e nòmber di Señor den nos mente. Kisas, si nos por hasié manera Hesus a hasié einanan, tambe lo ta bon. Vense enemigu, vense malu ku bon. Ok, tremendo. Wak awo, wak e sita aki. Awo si, mi ke pa un luman lesa e sita. Spañó, ingles, kua di nan? Bueno, mi ta lesa pasobra mi ta lesa yori. E ta bisa, Aquellos que afirman que no era posible que Cristo pecará, no puede creer que tomó sobre sí la naturaleza humana. Cristo fue realmente tentado, no solo por Satanás en el desierto, sino durante todo su vida, toda su vida, desde la niñez hasta la edad adulta. Tremendo, no? Ok, sigue. En todo fue tentado como nosotros. Mañana será Hebreo 4, 5. ¿Ok? Y debido a que resistió con éxito la tentación en todas las formas, le dio al hombre un ejemplo que, perfecto y a través de las amplias provisiones que Cristo ha hecho, ahora bien, podemos llegar a ser, kiko, participantes de la naturaleza divina, habiendo escapado de la corrupción que hay en el mundo a causa de la concupiscencia. Ok? Signs of Time, october 10, 1892, paragraf 4. Ke men tremendo, ruman. Nos ta mirando kon nos Salbador eigenlijk finalmente a hasi loke el a hasi pa medio di amor, kon el a echt echt a biba kos pa nos tambe por wak riba dje. Bo sa manera kolebra, nos a kòrda, ruman, e kolebra den desierto di brons ku Moises mester a halsa ora ku nan a wòrdu piká dor di kolebra. Anto kiko na e, e, Moises a bisa? Dios a bisa Moises, bisa nan, wak i ken ta kòrd'é? Look and kiko el a bisa? Ora nan wak e kolebra. Wak i ma no tin kume be, santu manera. Ja? Look and live. Wak i biba. Wak na Jesus i biba. Ok? Ora ku pika, òf e kolebra pika, Dios bisa wak na mi i biba. Ok, òf tin mic nan di ruman no ta habri. Mi sa. Ok, ban sigui. E ta bisa, Cristo asumió nuestra naturaleza caída y estuvo sujeto a todas las tentaciones. Ok, kiko mas? E ta bisa e ora ei a las que está sujeta al hombre. Incluso en su niñez fue tentado a menudo. A lo largo de su vida permaneció. Mi ke sa m'a lesa esaki kaba. Sí, m'a lesa kaba. Bule. E ta bisa, si Satanas tabata sa ku no tin nada den Cristo ku por gratifiká pa e tentashon aki, lo bo kere ta tin un sentido pa purba tenta Jesus? Un pregunta ta, no? Kiko tabata e objetivo ora ei di Satanas? Lo bo kere ku e lo a purba tenta Cristo si e sa ku esaki ta inútil pa sie? Lo e no a usa e naturalesa extinto di Cristo pa fortalesé su kaso ku Dios ta inhustu? E un par di pregunta pa nos analisá. Dikon? Pasobra si enemigu sa ku ei wak e no por tenta Jesus, Jesus un por kai, ta, ta, ta por nada, ta mihó be un otro, hasi otro kos, un bala ku esei nan. Pasobra e n' ta gana nada ku Jesus. Ma komo ta su tempu ta pèrdè. Ta p'esei den e kaso aki, fuera ku e sa ku por, e tin un posibilidat pa ruina e plan di salbashon, e ta purba den su, laga nos bisa, den tur máksimo ku e por pa logra stroba e plan. Wak. E ta bisa, el Hijo de Dios en su humanidad luchó con las mismas tentaciones feroces y aparentemente abrumadoras que exaltan al hombre. Wak. Tentaciones a la concupiscencia del apetito. Entonces el a bisa, hasi piedra bira pan, di berdat? A aventurarse presuntuosamente donde Dios nos los ha llevado. Y a la adoración de Dios de este mundo. a sacrificar una eternidad de dicha por los fascinantes placeres de esta vida. Berdad, pasobra el a bisa Hesus tene ki wak, si bo adora mi, bo ta haña tur e reinonan aki di e mundu. El a mustr'é, el a pon'é riba e seru di mas altu, lag'é wak abou, i el a bis'é, Wak, esaki a wòrdu entregá na mi, si bo adorá mi, bo ta haña tur kos. Pues, e di ku Hesus tambe tira bo kurpa abou, pasobra den e Salmonan ta bisa ku e lo enkargá angelnan i nan lo fangu bo. Ok, ban sigui wak awor. Kiko mas e ta bisa nos akinan? Dikon, pregunta, Satanas ta ataka Kristu asina kuidadosamente i poderosamente riba sierto puntonan partikular? Ban wak awor. E ta bisa, Satanas mostró su conocimiento de los puntos débiles del corazón humano. Ok? Y desplegó su máximo poder para aprovecharse de la humanidad que Cristo había asumido para vencer sus tentaciones por causa del hombre. Ke men wak, enemigu sa bon bon kon Hesus, ku ki naturalesa Hesus a tuma. Ta nos awe, ok, den e mundu kristian ta lucha, otro ta bisa no, e, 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 e tabata, nos bisa Hesus no por a, no por a peka etòl, e tabata eigenlijk den e naturalesa ku ku Adam ta tin promé ku a piká drenta, un kantidat di kos. Otro ta bisa sí, pero e tabata tin solamente kansansio, doló, nada mas. Pero awe Beibel ta mustra nos i Spirit di Profesia, Review and Herald, ku Satanas ta sa bon bon kon Hesus a bini i den e kuadro ei e kier a tent'é. Ok, kiko mas? Laga nos wak awe. Laga nos wak, nos dale na spañó, ok, den Mensahe Selecto of Selected Messages tomo unu, e ta bisa, El objetivo de Satanás al tentar a Cristo fue inducirlo a una atrevida presunción y mostrar la debilidad humano que no haría de él un modelo perfecto para su pueblo. A mir'é? Wak awor. Satanás pensó que si Cristo fallaba en soportar la prueba de sus tentaciones, no podría haber redención para la raza, y su poder sobre ellos será completo. Bo a mira kon enemigu tabata pensa, ta p'esei el a bin. Paso, bo sa den prinsipio, nobo nobo di mi ta resa Mateo kuater, mi ta puntra mi mes ta eigenlijk pakiko enemigu a hasi loke el a hasi. Dikon Satanas ta tenta Hesus? Dikon lo ofresé e reinonan ei, siendo ku e sa ku eigenlijk ta Hesus e ta papiando kuné, ta ku Dios e ta papia? Dus ami ta bisa no, Satanas ta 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 loko el a bira òf ta tempu e ta pèrdè òf ta gana tempu, ta ki ta pasando? Pero despues mi a bin komprondé, despues ku mi a sigui studia, Dios ta duna mi mas lus, anto mi a bin komprondé, anto e sitanan aki tambe ta yuda klara ku eigenlijk diabel sa bon bon kon Hesus a bin. A mir'é? Pero e kier a kita Hesus for di nos komo un modelo perfekto. Anto e ora ei, Mate, Hebreo kuater diesinku, versíkulo dieseis, lo no mester t'ei den Beibel, pasobra nos no tin un sumo saserdote ku por kompadesé e ora ei ku nos debilidatnan den tur kos, ma tòg sin a peka. A mir'é? Ok, ban sigui. Ke ta bisa? Bo cambiele. Ok, message, mensahe para los jóvenes. E ta bisa, El tentador vino a nuestro mundo para traer a cada alma probada y tentada la fortaleza para vencer así como él venció. E ta bisa, Conozco el poder de la tentación, conozco los peligros que hay en el camino, pero sé también que a los que luchan contra la tentación se los proporciona la fuerza suficiente para cada momento de necesidad. Bo mira ei? Tremendo rumannan. Ke men di, pasobra mi ta gusta e pidi aki, wak ke ta bisa. Conozco el poder de la tentacion. Kiko mas? Conozco los peligros que hay. Ke men wak? Hesus sa bon bon ki ta pasando. P'esei ta nos sumo sacerdote ku por kompadesé ku tur nos debilidatnan. Ban ku mi, Hudas. Ken por les'é e buki di Hudas, e buki promé ku Revelashon? Ok, i e versíkulo 24, 25. Ok, tin ruman tin e? Tin ruman ku ke les'é Hudas, e buki promé ku Revelashon, versíkulo 24 i 25. Tin ruman ku tin e por les'é? Sí, dale numa. Ta 24 ku 25, no? Sí. Sí, e ta bisa asina aki, Awor na esun ku ta por, no, awor ta esun ku ta poderoso pa warda boso di trompeká i pa hasi boso para sin kulpa den e presensia di su gloria ku gran alegria. 25, Na e úniko Dios nos Salbador, pa medio di Jesucristo nos Señor, sea gloria, mahestat, Dominio i outoridat, promé ku tur tempu i awor i pa semper. Amèn. Amèn. Tremendo. Danki hermano. Wak, bo sa kiko Dios ke logra ruman te esaki den nos bidanan. Bo kon manera Dios, wak, Dios ke haña un pueblo ku e por seya. Mira te, p'esei e bientunan ta wantá, Revelashon shete, un te ku tres, pasobra Dios ke kaba di seya su yunan na su frenta, na nan frenta, sorry. Anto kiko Dios ke skibi riba nos frenta? Ban wak ku mi, Revelashon 14, versíkulo unu. Si? Si, si. Revelashon 14, versíkulo unu. Ken por les'é? Kiko Dios ke skibi riba nos frenta? Interesé. Sí. 14, versículo, capítulo 14, versículo 1. Sí, correcto. I mi a wak, i ata e lamchi taba, e lamchi tabata pará riba Seru Sion i hunta, i huntu kuné 144.000 ku tabatin su nòmber i e nòmber di su tata skirbí riba na nan frenta. Amèn. A mira e nòmber di e Ke ta bisa? Nòmber di su tatas i nòmber di e yu. Sí, sí, e tabatin su nòmber i e nòmber di su tata skibí riba nan frenta. Bo a mir'é? Dus, e nòmber ei mester bin riba nos frenta. E karakter eigen, nos sabi nòmber, karakter, oke, dus e karakter di Dios mester wòrdu alkansá den nos bidanan. P'esei, hermano White a bisa den un sita, eigenlijk ku ora ku Hesus bini, i e mira ku su iglesia, a, e su karakter ta wòrdu reflehá den su iglesia, e ora ei Hesus ta bin. Den otro palabra, e ora e ta terminá e grasia p'e por bin. Boso wak, si Hesus bini, nos ta gewoon adventista òf min sa ki nos, oke? Si nos ta gewoon un religioso òf gewoon un ku ta sinta òf un miembro di iglesia, esei no ta bisa nada. Mira, hermano bai ta bisa no ta tur ku su nòmber ta skibí den e bukinan di iglesia finalmente lo risibí e seyo di Dios. Ke men awe Dios ta wak riba un pueblo manera Jòb, no ta bèrdat? Ora Satanas di, ok, Dios di kuné, wak, bo a konsiderá mi sirbidó Jòb, un hòmber rekto i perfekto, ku ta apartá su mes for di maldat. Bo a konsider'é? Diabel di, Oke, na mi teste. Mi ta teste mustra bo ku e n'ta fiel, e n'ta rekto, e n'ta apartá for di maldat. Dios a bisa, Oke, ga je gang, dal bai. Oke, anto Dios a mustr'é, Tene ki Jòb aki, e n'ta sirbi mi pa kos. E n'ta sirbi mi ora ku ta bon so. No, di bèrdat e tin un relashon ku mi. P'esei mi ta bis'é, ke ta rekto, perfekto. Hustu, apartá for di maldat. Bo mira, dus esei ta lokual ku Dios ke logra den nos bidanan. P'esei nos a kuminsá ku Hebreo 12, kaminda e ta bisa, Sin santidat niun hende no por mira Dios. Oke, ban avansá. E ta bisa, Wak awo, den tres sita la mi kue e tres, e dos, tres si. E ta bisa asina aki, Shall we not give up our sins and let them go? Review and Herald, ok. E ta bisa, Por ke no debemos perfeccionar un karakter semehante a la de Cristo? Wèl, hende, hopi bia nos a tende hende bisa, Wèl, Nos no por alkansá. Ora Hesus bin te ora i numa, nos ta bai wòrdu transformá. Bèrdat, ora ku Hesus bin nos ta bai wòrdu transformá. Sí, bèrdat. Pero e transformashon, esei ta e transformashon, esei ta e chèri riba e bolo, laga mi pone asina. Pero fe akinan, fe den e mundu korupto aki, Dios ke logra den nos eigenlijk forma nos di nobo manera e alfarero. Ok, traha e pòchi di klei ei, kaminda e no ta bon, e ta bisa no, laat mi form'é akinan, drech'é, pasobra Dios ta hasi e obra aki bou. P'esei nos tin hustifikashon pa medio di fe, e obra ei, nos tin kiko? Santifikashon, bida largu, Despues nos tin kiko? Glorifikashon. A mira, tur tres ta importante. Promé, di dos, finalisá di esun di tres, ku ta glorifikashon, e chèri riba e bolo, ora ku Hesus den un momento di tempu, den un fregá di wowo, Pablo ta bisa, nos lo wòrdu transformá den un twinkle of a eye, manera ta bisa den King James. Dus, esei ta loke ta bai pasa. Tin un versíkulo den mi mente hoy ku mi ta bai kue, por esei mi ta bin bek riba dje, no, si ta bai bin, si ta bai bin bek riba dje, ora e drenta bek mi ta kue, a lubida awor. Ok, wak e ta bisa den e buki di Signs of, si, esaki ta. Sí, wak e ho. E ta bisa, Se nos ordena luchar por la perfección del carácter. Ke ta bisa? Se nos ordena, ok, a ta e versículo ku mi ta bay ku e. Ban ku mi. Hebreo, awor a drenta bek den mi mente. Hebreo capítulo 11 i e versículo 5. Ok, Hebreo 11, 5. Net segun mi ta les'é, ku a bin bek den mi mente. Ok, ken ke les'é? Hebreo 11, vers number 5. Ok, kiko Enoch mester a logra promé? Kiko nos tin ku logra promé? Hebreo 11 ta papia di e galeria di fe, fe, ok, pa medio di fe. Ok, kiko el a logra pa medio di fe? Kiko Enoch a logra den un mundu malbado? Antidiluviano, mundu malbado, hendenan tabata interesá den Dios. Nan tabata usa nan sabiduria pa otro kos, pa rebeldiá kontra Dios. Ok, Hebreo 11, versíkulo 5. Sí, tin un ruman tin e por les'é? E ta bisa, Pa medio di fe, Enok a wòrdu trasladá pa e no mira morto, i e no a wòrdu hañá, pasobra Dios a traslad'é, pasobra el a optené e testimonio ku promé ku el a wòrdu trasladá e tabata agradá Dios. Amèn. Ok, tremendo. Ke men di promé ku el a wòrdu trasladá, algu mester a sosodé den e bida di Enòk. A mira atrobe, pasobra tin hende bisa, sí, pero Steven wak Enòk eigenlijk e tempu ku e ta biba un ta tin Facebook, un ta tin Instagram, un ta tin e kanalnan ok di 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 ah riba e e televishon, un ta tin kasino, un ta tin nan dje konai. Ta p'esei mi por a kana ku Dios manera Beibel ta bisa, pero Ora bo studia e historia bíbliko i bo studia spiritu di profesia, ta bisa bo tene ki e tempu di Enok no tabata un tempu masha befelu mes. So maldat a oumentá na un grado, anto ta bisa bo Enok tabata biba, so e tabata biba apartá, pero e tabata bai prediká ifó. E ta biba apartá, prediká ifó. A mira e country living, pero e tabata predica eyfo. Wak awo. Bo ta bisa, Well, Steven, kico Enoch tabata predica? Ban cu mi den e buki di Hudas, e buki prome cu Revelacion y e versiculo 14. Ok? Hudas 14. Ok, ken por lese? Nos ta bin bek riba karakter. Kiko e tabata predica? Versiculo 14, 15. I esaki ta e konfiansa ku nos tin su dilanti, ku si nos pidi kualke kos konforme su boluntat. Ai, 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 Judas, Sí. ai, sorry, Judas sorry. 14 y 15, sí. Wene a un blachi robes. Judas 14, 15 ta bisa, I tokante di esakinan, Enok tambe, den e di shete generashon for di Adam, a profetisá, bisando, Mira, Señor a bin ku hopi miles di su santunan, pa ehekutá huisio kontra tur, i pa kondená tur e hendenan impio pa tur nan echonan di impiedat ku nan a kometé den impiedat, i pa tur e kosnan duru ku pekadónan impio a papia kontra dje. Ok, tremendo. Ke men eigenlijk Enok no tabata un hende ku ta sinta den su kas, wak rònt so, anto asina dor ku e ta sintá e no tabata hasi nèt nèt nada, anto e ora p'esei Dios a tum'é. No, e tabata un hòmber aktivo den predikamentu dje evangelio. Te ta bis'é, 14, 15, asta e tabata profetisá bisando loke ta bay bini den futuro. Dus, den otro palabra, e tabata prediká, pero e ta bisa bo tambe den Hebreo 11, manera nos a lesa awor, ku el a biba e kos tambe ku el a prediká, anto finalmente el a alkansa, el a optené un testimonio promé i Dios a translad'é. A mira dus awe kiko Dios ke hasi den nos? Nos tin ku optené un testimonio promé, kaba e por seya nos pa nos wòrdu transladá. A mir'é? Mesun kos, optené testimonio promé, bo ta wòrdu hustifiká, drenta santifikashon, bo ta optené souiso e testimonio finalmente i bo ta wòrdu, al final bo ta haña glorifikashon, dus bo ta wòrdu transladá. Job tambe, e mester a optené un testimonio promé, anto finalmente Dios por a sigui. Jacob tambe mester a optené un testimonio. E di, Wak, mi no ta laga bo bai si bo no bendishoná mi. Kiko Dios bendishoná mi? Sí. Kiko Dios a hasi finalmente? Di, Oké, bo, bo nòmber ta kiko? Jacob. Awèl, lo bo no yama Jacob mas, sino Israel. Ta p'esei Dios ta bisa den Revelashon 14 un, Nos ta benya un nòmber skibí riba nos frente, dje Yu, dje Tata. Finalmente, ta e mesun kos, e karakter di Dios. Oké, ban awor. E ta bisa, Se nos ordena luchar por la perfección del carácter. Atrobe, se nos ordena, ke men e ta un òrdu pa nos lucha pa e perfekshon di e karakter. I ta bisa bo tene ki no hasié bon. Di un banda, laat mi splika esaki si, sin Kristu mihó nos no lucha. Tempu pèrdí. Boso hende bai. Ban ku mi den e buki di Juan, versíkulo 14. Anto nos ta bai mira kiko mi ke men, kon mi ke men esaki. Juan dies, oh, 14 no, Juan 15, Juan 15 ta splika esei masha bunita men. Wak awo, versíkulo 4, mm, sí, laat nos kue 3, 4. Wak e ta bisa. Juan 15, vers 3, 4, e ta bisa, Boso ta limpi kaba pa motibu di e palabra ku mi a papia ku boso. Mira, boso ta limpi. Fase un. E ta bisa, Keda den mi, fase dos. Pasobra, e ta bisa, i ami den boso, meskos ku e rama no por karga fruta di su mes, si si no keda den e mata di wendruif, asina boso tampoko, si boso no keda den mi. A mire, ami ta e mata di wendruif, vers sinku, boso ta e ramanan, esun ku keda den mi i ami den dje, Esei kiko ta duna hopi fruta, pasobra separá di mi boso no por hasi nada. Den otro palabra, no intentá pa lucha e lucha aki mes sin Cristo, e no ta bai. No ta bai, esei ta tempu bo ta bringa, lucha, bo no ta logr'é, pasobra separá di Hesus bo no por hasi nada. P'esei den un komunion ku Dios, Dios ta hasi algo. Wak e Filipense. Ban kuminsá Filipense. Bo ta wak kiko Dios ta hasi den konekshon kuné. Filipense kapítulo 2 i e vèrs número, laat mi kue 12, 13. Ok, Filipense 2, vèrs 12 i vèrs 13. Ok, nos ta lesa. Asina anto, mi stimánan, meskos ku semper boso a obedesé, No manera den mi presencia solamente, Ma awor muchu mas den mi ousensia. Traha riba boso salbashon ku temor i temblamentu. Kon bo ta traha riba bo salbashon ku temor i temblamentu? Ha? Den Kristu Hesus, hasiendo loke Hesus a hasi, imitand'e, finalmente bo ta logra. Oke, wak awor, diestres. Pasobra ta Dios, e ta kòrda bo atrobe, ta esun ku ta obra den boso. Bo a mir'é? E ta bisa, Tantu pa kier komo pa hasi segun su bon boluntat. Ken ta obra den nos, rumannan? Dios. Ta p'esei di wak, Keda den mi i ami den boso. Esun ku no keda den mi e por karga fruta. A mir'é separá di mi, bo no por hasi nada. Ke men awe stap number un ta siendo hustifiká pa medio di fe, kere den Dios. Kere korektamente den Hesus loke e ta, manera el a bin. Ok? Manera el a bin nos tin un kere bíblikamente su promé binida, kon e tabata ta, pa nos por kana kuné yega na su segundo binida. Wak awor. Awor ta bin, awor sí. Awor sí nos por bisa, Se nos ordena luchar por la perfección. La mi añadí un ratu, den Cristo. Ok, por la perfección del carácter. E ta bisa, El Divino Maestro dice, Sed pues vosotros perfectos, como vuestro Padre que está en los cielos es perfecto. Nos atormentaría Cristo exigiéndonos una imposibilidad? Pregunta, hermana White ta pone. E ta un bon pregunta. Awor ta bisa, Nunca, nunca! Ke horor, of sorry, ke honor nos conviene confiere al exhortarnos a ser santos en nuestra esfera, como el Padre es santo en su esfera. El puede capacitarnos, wak awor, di nobo, El puede capacitarnos. Ki versiculo ta bini den bo mente ora bo tende El puede capacitarnos? Nos ta den e capítulo awoy. Cua versículo ta bini den bo mente? Ok, nos ta den Filipensia. Hmm? Cua versículo ta bini den nos mente? Ok, tremendo. Meneer Sandra ta bisa, tur kos, Filipenses 4 diestres, tur kos mi por den Cristo, kende ta duna mi fortalesa. Bawo, El puede capacitarnos para hacer esto, porque El declara todo, sorry, toda potestad me has dado en el cielo y en la tierra, este poder ilimitado es nuestro privilegio reclamarlo. Bo a mir'é? Ta nos privilegio pa reclamá esaki, pasobra atrobe, sí, atrobe no ta nos poder ta bai hasi koe den nos. Nos un por, pa biba un bida santu sin Cristo, Imposibel. Ta p'esei e teksto ta bisa, Tur kos mi por, sí, mi por e, mi por logra tur e kon ai, vense tur kos, pero den Cristo Hesus. Wak awor. E ta bisa asina aki. E ta bisa, Hesus, tentashonnan di Hesus, duda i miedu, men kogu nos. Nos tambe bin komo hende, presunshon, tin ora nos tambe tin mei kai den dje, Hesus sin un kai den dje. Ok, el a keda tene fe. Ok, akinan banidat i apetit, enemigo tent'é kuné, ok, den su infansia i hubentut tambe, enemigo a bin pa tent'é, pero e ta bisa, En sus últimas horas mientras colgaba de la cruz, experimentó en toda su plenitud lo que el hombre debe experimentar en la lucha contra el pecado. Se dio cuenta de lo malo que puede llegar a ser el hombre al ceder al pecado. Ok, e ta sigui bisa, Se dio cuenta de la terrible consecuencia de la transgresión de la ley de Dios, porque la iniquidad de todo el mundo fue sobre él. A mir'é? Ok, tremendo. Dus finalmente Hesus a experimentá. Bo ta kòrda ora e ta na e krus, kiko el a grita den su último palabranan? Ke el a bisa? Mi Dios, mi Dios, pakiko bo A bandoná mi. El a sinti e separashon eigenlijk entre e i e Tata, ok, e peso di piká di henter mundu, so e no a peka, nos ta kòrda, anto a baha riba dje i finalmente piká a separá e for di e Tata pa un momentu. Anto piká, pasobra e ta sigui bisa bo, ta e e separashon ei, e peso ei, e koe pone Hesus muri. Separashon fo'i dje ta en por nunka e ta el a sinti e koi. P'esei el a bisa, Mi Dios, mi Dios, pakiko bo a bandoná mi? A mir'é? Un ta un joke e ta ta, un ta un frase ku el a un vèrshe ku el a siña. Tabata real. El a sinti e separashon for di e Tata. Wak awo. Nos bai kana. E ta bisa, Christ was tempted by Satan in a hundredfold severe manner than was Adam, and under circumstances in every way more trying. Ok, laat mi dal na spañó. E ta bisa, Cristo fue tentado por Satanás de una manera cien veces, de una manera cien veces mas severa que Adam, y bajo circunstancias en todo sentido mas difícil. Mire, dus eigenlijk Adam no a pasa, Adam no conoce E kos ku Hesus a pasa den dje pa piká pa salba nos. Di ki manera? El a bai bou dje nivel di Adam, pa e por salba esnan ku ta mas mas den piká bin ariba ku nan. Ta p'esei nan a bi, nan di ku Hesus tene ki, asta nan a bisa ku Hesus tin un diabel den dje. Nos ta kòrda? Nan di si, pasobra e ta kome, bebe ku pekadornan, e ta un goloso. Oke? Nan a bisa un sèt di kos, pero tur e konan ei ta pa yuda nos, pa salba nos. Hesus a bati e bou pa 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 kue kada un di nos bien riba kuné. E ta bisa den e buki Deseado de toda la gente, Muchos afirman ke era imposible ke Cristo fuera vencido por la tentacion. Entonces el no podría haber sido colocado en la posicion de Adán. No puede haber obtenido la victoria que Adam no pudo obtener. E ta bisa, Si en algun sentido tuviéramos un conflicto mas penoso que el que tuvo Cristo, entonces El no podría socorrernos. Mire? Pero nuestro Salvador se llevó a la humanidad con todas sus responsabilidades. Tomó la naturaleza del hombre con la posibilidad de ceder a la tentación, no tenemos nada que soportar que Él no había, no sorry, que Él no haya soportado. Mire, dus, wak, un Salvador completo nos tin akinan. Anto esei mi ta gusta di e studio aki, pasobra wak, e studionan aki ta mustra mi eigenlijk ku Hesus bèrdat ta mi Salbador personal. E ta mustra mi ègt ku mi por dependé riba Hesus, manera Hebreo kuater diesinku dieseis ta bisa, ku konfiansa mi por yega serka dje, paso wak, Wak, manera di bisa, e ta nos amigu tambe, e ta nos ruman, ke men, e ta un ku mi por yega serka dje bisa, Señor, wak tal i tal kos. E sa. Mi por bisa, Señor, mi tin un lucha ku e sa. Anto e por yuda, e por fortalesé mi, e por, e por, e por yuda mi vense e ekis kos ku mi ta pegá den dje, ekis tentashon ku Satanas ta keda bai bin riba dje tanten ku bo no vensé den nòmber di Hesus. Kende nos tin un Salvador kompletu, wak awo. E ta bisa esaki den tin tur sentido di mundu. E ta hasié sumamente kla. Dikon? E ta bisa, No necesitamos colocar la obediencia de Cristo por si misma como algo para lo cual El estaba particularmente adaptado. E ta bisa, Por su naturaleza divina particular. Porque El se presentó ante Dios como el representante del hombre y fue tentado como el sustituto y la garantía del hombre. Si Cristo tuviera un poder especial que no es privilegio del hombre tener, Satanás habría hecho capitolio de este asunto. Selected Message Volume 3. Ke men, a mira si Hesus lo a bin hunga kualke triki, manera algun hende ta siña, ok? Anto e diabel a bisa, Mira, i ta p'esei bo a logra vense, bo ta un, bo ta un salbador personal. A mira, e lo a tir'é na kara di Hesus. Anto ayó plan di salbashon tambe. Pero wak awor, awor haye kòle, e matutina. El a bisa, La obedencia de Cristo a su Padre fue la misma obedencia que se requiere del hombre. El hombre no puede vencer las tentaciones de Satanás sin el poder divino para combinar con su instrumento. Así, con Cristo, Jesucristo, podia apoderarse del poder divino. Tin hende bisa, Ay no, Hesus, wak, Hesus, ya, kora bon, Hesus a hasi loke el a hasi pasobra ta Dios. No, Hesus ta Dios bèrdat, slash ser humano, ke el a tuma riba dje. Ok, anto den e humano el a hasi loke ta tin ku hasi pa salba nos. Entonces, e mesun kos ku Hesus a obedesé, te mesun kos tambe ta rekerí di nos. Nos problema komo ser humano ta kiko? Ku den nos promé fase nos no a, pasobra Beibel ta bisa di Romanos seis, ku nos mester muri n'e boutismo. Ta bèrdat? E ami mester a muri nan pa Cristo tuma over. Pero e gran mayoria cristian e pidi no a tuma lugar. A wordo bautisa tur cos, bai di iglesia tur cos, pero e morto ey di e ami no tuma lugar. Anto p'esey e ora ey e hende ta drenta cu un gran lucha ainda y sin por, pasobra wak Jesus den e hofi ke el a bisa? E di, Tata, laga e kopa aki pasa bai, pasa, pasa forbei. Esei ta su boluntat. Bo ta komprende? Su boluntat ta, Señor, komo hende, no ta bèrdat? Mirando loke ta bin, bèrdat, nos loke, nos tambe lo a pidi e koi. Pero e di, Wak, esaki ta mi boluntat, pero Tata, no mi boluntat, sino di bo. Ke me e ami tin ku muri, i bo boluntat mester tuma lugá. P'esei el a bisa den Juan dieskuater trinta i kuater, Juan diesseis trinta i ocho, e di, Wak, mi no a ba for e shelu pa hasi mi mes boluntat, sino kiko? E boluntat di esun ku a manda mi. I hopi bia nos komo kristian, nos a aseptá Kristu, pero nos ke hasi nos mes boluntat i no e boluntat di esun ku a yama nos. I na e problema hopi bia ta sinta. Wak awor. Anto ta bisa ki metodo Hesus a usa pa por vense den e mundu aki. Praktis. Wak awor. Esaki ta hopi bunita. E sita aki tremendo sita. Wak awor. Christ took upon himself human nature. Wak awor. But daily He linked it with the divine nature. Kuantu? Un bia pa siman? Sabat so? No. But daily he linked it. Bo mira? He devoted whole night to prayer. Si ta tin un hende ku ta hasi orashon mes ta Hesus. Wak awo. Leaving an example for all humanity. E ta bisa bo, For as he relied upon God, the source of all strength, e ta bisa, so are we to be invigorated and refreshed, to be strengthened for duty and braced for trail, through communion, communion with God. Mi a bira tremendo. Laat mi dal na spañó. So kisas tin hende a comprende mi mihó na ingles. Nos ta dal na spañó atrobe. Esaki ta e cita di oro den henter e estudio aki. Wak awo. Cristo tomó sobre si la naturalesa humana, pero la vinculó diariamente con la naturalesa divino. Wak awo. Dedicó noches enteras a la oración, dejando un ejemplo para toda la humanidad. Porque así como él confió en Dios, la fuente de toda fortaleza, así nosotros debemos ser vigoros, vigorizados y refrescados, fortalecidos para el deber y preparados para la prueba a través de la comunión con Dios. Tremendo, no ta berdad rumannan? Esaki ta e parti práktiko di Hesus. Kon el a vense, sí, klaro, úniko forma, den un komunion ku su Tata. Ora ku e mundu ta toka bachata, Hesus ta den orashon. Ora ku di dia habri, Hesus ta baha, hasi e obra ku e Tata mand'é hasi. Bai bèk. Unda e ta bai? Den orashon, riba seru. A mir'é? P'esei semper bo wak Hesus riba e seru Oleifi, riba e seru Kiko, riba e seru pasobra e ta bai den orashon. Wak awo. E ta bisa. E ta bisa kiko nos mester hasi? Construye un muro. Wak esaki, tremendo versikulo aki, e sita aki ta. E ta bisa, Construye un muro de escrituras a tu alrededor, y verás que el mundo no puede derribarlo. Wak awo. Aprende de memoria las escrituras, y luego devuélvelas a Satanás cuando venga con sus tentaciones. Anto ki bo ta bis'é? Escrito está. Esta, esta es la forma en que nuestro Señor enfrentó las tentaciones de Satanás y las resistió. Tremendo, rumannan, tremendo, tremendo. Wak awo. Lo bo bisa, Wèl, ya, pero ta Hesus, Steven. Bo no ta komprondé ku ta Hesus so por hasi koe anto. Wèl, Hesus a laga un ehèmpel, tòg? Ban ku mi den e buki di Santiago. Paso, si ta Hesus so por a resistí Diabel, anto e ora ei nos tin ku delete un versíkulo for den Beibel ku nos ta bai lesa awoki. Pero si nos no por delete e versíkulo aki, anto e ora ei loke nos ta studiando ta bèrdat. Oké, ban wak awo. Ken por les'é? Santiago kuater, versíkulo shete. Shete i ocho, sí, shete i ocho. Mi a skohe shete te ku dies. Ken por les'é? Santiago kuater, shete te ku dies. Ruman tin e, Santiago ta promé ku un Pedro i despues di Hebreo. Santiago despues Hebreo, promé ku un Pedro. Santiago kuater, shete te ku dies. Sí, tin ruman? Ora ta nechi, ora ta nechi. Tin un ruman? Sí. Sí. Ta bisa, P'esei, someté boso na Dios, resistí diabel, i e lo hui for di boso. Hala serka Dios, i e lo hala serka boso. Limpia boso mannan, boso pekadónan, i purifiká boso kurason, boso di kurason dòbel, Sea afligí i lamentá i yora. Laga boso harimentu kambia den yoramentu, i boso goso den tristesa. Humiyá boso mes den presensia di Señor, i E lo halsa boso. Amen. Mira e tremendo. Ke men di versíkulo shete ta ki? Wak ke ta bisa, P'esei someté boso na Dios, Resistí Diabel, i e lo hui for di boso. A mir'é? Dus Diabel por hui? Sí, klaro, nos por resistié den e nòmber di Hesus. E ta bis'é, Lanta un mu, un muraya di Eskritura rondó di bo. Anto wak kon e mundu ta wòrdu derumbá. E ta bisa, Siña, memorisá Skrituranan i tira nan bek riba Satanas ora e bin ku su tentashonnan, bis'é ta pará skibí. Anto e ta bisa, Di e forma aki Hesus tambe a vense Satanas i el a resistié. Ban ku mi, Mateo kuater. Mateo kuater, Mateo kuater, nos wak e versíkulo, segun mi ta yeg'é, mi ta wak vèrs. Mateo 4 mi sa ke ta i e vers number vers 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 number 11. Wak ke ta bisa kinan. Dus Mateo 4 versíkulo 11. Wak ke ta bisa. E ora ei diabel a lag'é. A mira kon el a resistí enemigu ta pará skibí. Esei el a bis'é. Ok? Anto finalmente dor di ta pará skibí El a resistí, e enemigu no ta por kuné. Ok, anto e ora e versíkulo 11 ta bisa, e ora e diabel a lagu'é i mira, angelnan a bini i a sirbié. Ke men e vèrs aki den Mateo 4 11 ta loke nos a resa den Santiago 4 versíkulo 7 te ku 10. A mir'é? E di, so Santiago ta bisa, resistí diabel i lo hui fo'i bo. Mateo 4 Hesus ta duna nos un ehèmpel Kon el a vense, kon el a lucha den e naturalesa pekaminoso ku nos tin, ke tambe tuma riba dje, e mes mesun koi, anto el a resistí, diabel a bai lag'é. Angel a bin sirbié. Awor ta bisa Steven, ya, pero angel ta sirbi Hesus so. Wèl, ban ku mi, Hebreo kapítulo unu i e vèrs dieskuater. Ban wak ku te menko ku a Hesus Hesus ta un ehèmpel den tur ko. Memenko te menko ta konta pa nos tambe. P'esei mes bo por stima Hesus, brasa Hesus, pasobra Hesus ta nos gran ehèmpel. Wak awo. Hebreo unu i vèrs dieskuater. Ken por les'é? Hebreo un dieskuater. Ya, dale numa. Nan tur no ta spiritunan ku ta sirbi, mandá pa sirbi esnan ku lo heredá salbashon? Amèn. A mir'é, dus e spiritunan so ora bo resa Hebreo unu, mi ta bai resa tur, pero e ta papiando di e angelnan, e ta papiando di Hesus. Pero di e angelnan, òf den otro palabra di e spiritunan, di e angelnan, e ta bisa nan ta wòrdu mandá pa sirbi esnan ku lo heredá salbashon. A mir'é, dus unu, Santiago kuater, shete ta bisa nos resistí diabel, lo e hui fo'i bo, Mesun kos ku Mateo kuater, Hesus tambe a hasi, i angelnan a bin sirbié. Hebreo un 14 ta bisa nos tambe, angel ta bin sirbi nos. A mir'é? Tremendo! Wak awo. Nos ta sigui avansá pa nos por bai terminá. E ta bisa akinanan komo uno kon nosotros, partícipe de nuestras necesidades y debilidades, El dependía totalmente de Dios. Ma tende un hende bisa den siman ei, tabata un bon sermon sí, pero den e sermon e hende bisa ku Hesus eigenlijk no tabata dependé di e Tata. E mes por hasi tur lokual ku e tabata kier hasi. Bèrdat, den su, si e usa su poder komo Dios, e por hasi tur kos. Pasobra Hesus tambe ta Dios. Pero Hesus no a, e, e, laat mi pone asin ki e no a usa e poder, nos a studi'é tambe den e les anterior, e no a us'é at all. Dus práktikamente bo por bisa el a, el a paga e parti ei un ratu, el a, el a, laat nos bisa el a, el a disable e parti di Dios, pa mi bis'é den un forma komprendibel anto, el a disable e un ratu, el a pon'é na mute, Anto lo usa e parti humano so. Dios señor i ta imposibel bisa ku, ah no, pero Hesus por hasi tur loke el a hasi. No, e mester a depende dje Tata. So esei ta e forma ku nos tambe tin ku hasi. A mira, e ta nos ehèmpel tòg. Wak awo. E ta bisa, Den nuestra nesesidat i debilidat, el dependia totalmente de Dios, esta di su Tata. I en el lugar sekreto de oracion, wak awo, Buskó la fuersa divina. Wak, si Hesus no tabata un ehèmpel kompleto, kua forsa e ta buska serka su Tata? E ta usa di su mes, tòg? Nos ta komprendé, rumannan? Ta su mes ku e ta hasi ora, e mes ta usa su propio forsa, e mes ta hasi tur kos, e mes ta lanta su mes. No, el a dependé shen por shento. Nada di loke Hesus a hasi Rumannan, e no a hasié di su mes, riba su mes. El a, manera nos a studi'el. E ta Mas un mi por bisa. ehèmpel, Juist, un un ehèmpel. Wak. ehèmpel pa nos tambe dependé riba dje. Korekto. Wak, bo sa di kon mi ta, mi ta Amén. stress, juist, bo sa di kon mi ta stress riba e puntonan aki pasobra, wak, mi a skucha hopi, mi ta gusta skucha. tur hende presentá tema ku tur eseinan, pero m'a mira i m'a tuma nota ku e tema aki ta hopi mal komprondé, komprondé bon, splik'é bon, pero tin hopi hendenan tambe ku no ta komprondé kòke, enton nan trese fou dilanti. Anto ora bo trese fou dilanti e ta bira difísil splika hustifikashon ku santifikashon. Pasobra bo ta bisa un hende por ta mester warda lei, pero e hende ta sin forsa pa warda e lei. E e no por, e no ta komprondé kon e ta hasi warda e lei, siendo e no e no por. Anto ora bo mustra e hende ken Hesus ta, kiko Hesus a hasi, kon Hesus a bin, e hende ta haña un forsa ku no ta di dje, pero un forsa eksterior ku ta bin yud'é den su interior. No ta bèrdat? Dus, bo, bo, bo ta mira ku eigentlik bo por gara tene na unu, ku no ta abo mes, sino kos ku Dios ta bin hasi den bo. Anto e koe ta duna bo, bo sa e forsa pa bo kana biba e bida kristian. Ta mira dus un mal splikashon òf un mal komprendimentu di Hesus su naturalesa ta basha henter e evangelio abou. So e e no por, e ta e ta bisa e ta bai mundu bèk, pasobra hopi hende ta bai mundu bèk, nan ta bisa nan por biba e bida. Ok, nan ta prefer bai hasi malu numa, so esei ta komun. Wak awo, e ta bisa komo hombre E teksto e sita mi ta bisa, Komo hombre suplikó al trono de Dios, asta ke su humanidat fue kargada kon una koriente selestial ke debia konektar la humanidat kon la divinidat. Ke wak e pide bon, e ta bisa bo asta ke su humanidat. Ke men eigen nan ta mustra bo ku Hesus no ta eenmalig den un sekònde el a lesa, hasi orashon. Ta keda el a keda te ora ku su humanidat a wòrdu kargá ku e koriente selestial. Wak awo. A traves de la komunion kontinuo resibió la vida de Dios. Awo wak awo. Kòma, para impartir vida al mundo. Su experencia, ken mester ta awo? E dice awo su experencia debe ser la nuestra. Awo si Jesus awo tabata un henteramente otro fo'i nos, con su experencia por bira di nos? Bo a bira? E mester bira mane nos pa su experencia nos por copiele p'e bira di nos. Tremendo cita. Tremendo. Mas kla manera ta bisa e no por ta. Tenga, e ta bisa Manuscript Release, tenga presente que la superacion y la obediencia de Cristo es la de un verdadero ser humano. Ok, mas kla Hermana White no por pone. E ta bisa en nuestra conclusiones cometemos muchos erores debido a nuestro vision erronea de la naturaleza humana de nuestro Salvador. Wak ku hermano White ta bis'é? Danki Dios te mi a bis'é. Awor ratu nan bis'é ta Steven di. Ta lesa mi ta lesa. Bo mira? E ta bisa den nos konklushonnan nos ta komete hopi eror debí ku nos vishon eróneo di e naturalesa humano di nos Señor. Te ei. Nan ta bisa, Cuando le damos a su naturalesa humano un poder, scucha bon, que no es posible que el hombre tenga en sus conflictos con Satanás, wak awo, destruimos la totalidad de su humanidad. Su gracia y poder imputados los da a todos lo que lo reciben por fe. Bo a mira awo? La obedencia de Cristo a su Padre fue la misma obedencia que se requiere del hombre. Bo a mira e rumannan citanan di oro, no lubida nan. Amen. Ora mi kaba ku e tema aki, esun ku ke bisa mi, Steven, mi ke, mi ta manda, mi ta, mi tin e den un pdf butá ku mi a traha, mi ta mand'é pa tur hende ku ke. Ok? Anto mi ta haña tur e sitanan aki pa bo pasa den dje, repas'é, Pa ora un hende bisa bo, ay no, Hesus ta te aya, mi ta te aki bou, bo bisa, te aki. Ya te para aki. Anto e ora ei bo por splika hustifikashon ku santifikashon. E ta haña un sentido. Wak awo. Lei wak. Sí. Ban dale pa nos. Mi ke sa nos ta kaba un bero man. E ta bisa, un Pedro kuater unu, P'esei, komo ku Kristu a sufri kiko? Den unda? Den karni. Wak awo. Koma, boso arma boso mes tambe. Wak awo, laat mi bai di nobo. Dus ora ku Pedro bisa p'esei, ta nifiká ku kiko? Pa e rason ei, komo ku Kristu a sufri den karni, wak awo, anto wak awo, e ta bin ke koma, boso arma boso mes kon? Tambe kon? Ku e mes un propósito. Pa mira kon kon Pedro ta konektá e kos, bisando ku nos tambe tin ku arma nos mes kemenko. Pasobra esun ku a sufri den karni a kibra ku piká. Tremendo kon Pedro ta ponele. Ta kina hermano White tambe ta añadí, e ta bisa, El no vino a nuestro mundo para dar la obedensia de un Dios menor a un Dios mayor. No, no ta asina, wak awo. Sino komo hombre para obedecer la santa ley de Dios. Y de esta manera Él es nuestro ejemplo. Tremendo. Entonces bisa, el Señor Jesús vino a nuestro mundo no para revelar lo que Dios podía hacer, sino lo que un hombre podía hacer a través de la fe en el poder de Dios para ayudar en cada emergencia. Mire, Hebreo 4:16. Ok. El hombre debe a través de la fe ser partícipe de la naturaleza divina y vencer, y vencer toda tentación que lo asalte. Mire, si, tin hende bisa, no, pero e tentashon ei ta muchu duru pa vense, bo tin ku komprondé ku tin kos ku bo no por vense. Algun hende bisa, Hesus di wak, hermano bai bisa bo toda tentashon. Wak, e úniko verschil, nos a studia esei tambe, mi ta bai den dje bèk, pero nos a studia tambe kua ta e úniko verschil, kua ta e verschil eigen entre nos i Hesus. Tin un verschil si, ok, tin un verschil, pero den e parti di lucha eigenlijk ku pasa den tur kos, i den Hesus ta men ku nos. Wak awo. Si mi ta bai bek den dje, bo por bai den e otro estudionan bo ta haña e splikashon. E ta bisa, El Señor ahora demanda ke kada hijo e hijo de Adán, a traves de la fe en Jesucristo, le sirva en la naturaleza humano ke ahora tenemos. Ujú. El Señor Jesús ha salvado el El Señor Jesús ha salvado el abismo que el pecado ha hecho ha conectado la tierra con el cielo y el hombre finito con el Dios infinito. Jesús, el Redentor del mundo, solo podía guardar los mandamientos de Dios de la misma manera que la humanidad puede guardarlo. Misma manera. Mire, ok, bai tiki rápido. E ta bisa, no debemos servir a Dios como si no fuéramos humanos, sino que debemos servirle en la naturaleza que tenemos, que ha sido redimida por el Hijo de Dios. Por la justicia de Cristo estaremos ante Dios perdonados y como si nunca, tremendo, masha dushi mes, y como si nunca hubiéramos pecado. La humanidad del Hijo de Dios lo es todo para nosotros. Es la cadena de oro que nuestras almas a Cristo y por Cristo a Dios. Oh, hermano, se mire ese. Tremendo, tremendo cita eta ke men di gewoon Dios bisa tene ki wak. No bai bringa ku kos ku bo n' por. Den bo naturalesa, ku poder di Dios, bo ta logra tur kos bo ta abo, ta Jesus den bo. Dushi, wak e. E ta bisa, en su naturaleza caída, las personas pueden hacer las mismas cosas que Dios espera que hagan a través de la ayuda que se les brinda. Mire, de la ayuda que se les brinda. Pueden caminar y trabajar y vivir por fe en el Hijo de Dios. Dios no está complacido con aquellos que están satisfechas o satisfechos con una mera vida animal. Él ha formado a los seres humanos a la semejanza divina. Él desea que posean el carácter de Dios al obedecer su ley, la expresión de su carácter divino. Oh, ruman, dushi, no? Ruman ta gosa den e les awe, mirando kon kla i raspá bunita evangelio eterno ta. A mir'é? Ora mi ta studia e koki, mi ta bisa, Señor, gloria na Dios. Danki, Señor, pa e mensahe aki. A mira eso, bo ta stima Hesus, mira Hesus otro. Bo ta mira Hesus eigenlijk de forma ku e ta, kon mi splika e kos, su amor ekspresá eigenlijk kompletamente pa nos. Sin embargo, anke nos ta kaba di komprondé e amor di Dios, pero bo ta mir'é mas amplio. E ta bisa, Sin embargo, Satanas no fue entonces destruido, los ángeles ni sikiera entonces entendieron todo lo que estaba involucrado en el gran conflicto. Los principios en juego iban a ser más plenamente revelado y por el bien del hombre la existencia de Satanás debe continuar. Tanto el hombre como los ángeles deben ver el contraste entre el príncipe de la luz y el príncipe de las tinieblas. Debe elegir quién sirve. Entonces bisa, aquí el Señor ha enviado a nuestro mundo un mensaje de advertencia, incluso el mensaje del tercer ángel. Todo el cielo está esperando oírnos vindicar la ley de Dios, declarándola santa, justo y buena. Tremendo, mi ruman. E fe i advertensia i e promesa. Mi tin ku bai, kere nos tin ku klousurá si. Laga mi wak e ora. Si, nos tin bai rond af. E ta bisa, Hay aquí algunos que han estado pecando y arrepintiéndose, pecando y arrepintiéndose, y continuará haciéndolo hasta que Cristo venga. Pregunta. Que Dios nos ayude, que Dios nos ayude a que estemos verdaderamente unidos a Cristo, la vida, la vid, viva y demos frutos para la gloria de Dios. Tremendo ku Dios yuda nos. E ta bisa bo, El cielo nunca puede ser ganado por una obediencia imperfecto, porque esto pondría todo el cielo en peligro y sería posible una segunda rebelión. Signs of Time. Manera ta bisa kinanan, tremendo. Jesús vino a este mundo para salvar a su pueblo de sus pecados. Él no nos salvará en nuestros pecados, porque Él no es el ministro del pecado. Porque aunque somos carnales, debemos considerarnos muerto al pecado, muertos, pero vivos para Dios en Cristo nuestro Señor. Toda transgresión lleva al alma a la condenación y provoca el desagrado divino. Ok, laga wak esaki. Ok. Kier sa nos tin ku bai terminá. Ami terminá akinan. Anto e ora ei e restu nos ta kabele despues. Mi kier mi ta sigui kaba lugá bèrdat mi falta algun teksto mas. Ok. E ta bisa, Nadie ke verdaderamente ama i teme a Dios kontinuará transgrediendo la lei en partikular. Kuando el hombre transgrede, está bajo la condenación de la ley, y se convierte para él en un yugo de servidumbre. Cualquiera que sea su profesión, no está justificado, lo que significa perdonado. La ley del Señor es perfecta, que convierte el alma. A través de la obediencia viene la santificación del cuerpo, el alma y el espíritu. Esta santificación es una obra de progresiva. i un avance de una etapa de perfeccion a otra. Tremendo! My Life Today pagina 255. Mi ta kere, mi ta want'é te akinan. Ai no bai muchu largo mas, so mi ta kòrda presis kuantu slide mas mi falta. Dus e ora mi ta preferá want'é akinan, next time nos ta sigui pa konkluí e parti aki. Rumannan a komprondé e tema, e tabata duidelijk, nos a kapta e idea di loke Hesus ta hasi, hasiendo pa nos, pasobra e stima nos. Nos a komprondé esaki awe, rumannan? Amen. Ok, ok, tremendo. Dus e ora ei nos ta bai klausurá, rumannan, i e seri no a kaba ainda. Nos mei a mira kuantu kos awe. Mi ta kòrda un bia pa mi por terminá, un hende a bisa mi siman pasá, e di ku mi amo Steve, dikon salbashon òf Beibel, no salbashon no, Beibel, dikon Beibel ta asina kompliká? Tantu ku asina kiko di Hesus naturalesa, kiko, e di ku mi no, kompliká, mi di ku no ta kompliká. Loke sosodé ta ku Beibel ta bisa nos den Juan ocho 44 ku diabel ta tati mentira. Anto e a trose e evangelio ku awe nos tin asina tantu evangelio diferente ku tin ora bo no sa kua bo tene i kere den dje. Pero Dios a proveé un forma tòg, anto esei ta e Spiritu Santu. E di, Juan dieseis, e di lo mi mand'Ele i E lo guia boso den tur e bèrdat. Ke me awe miéntras enemigu ta brua tera kambia evangelio, nos tin ku gara na Dios bisa, Señor, duna mi mas di bo Spiritu Santu. Señor, guia mi den tur bo bèrdat. Aunke mi ta komprondé tur kos awoki, pero anke progresivamente guia mi den bo bèrdat. I Dios ta hasié. E ta hasié. E ta un promesa i e lo kumpli kuné. Laga nos klousurá i den un orashon awe pa asina e Señor por yuda nos ku e lokual ku nos ta studia awe. Tata di amor, nos ta bin bo dilanti gradisí bo, Señor, ku abo a guia e komienso i pa guia te na final di e tema, ku asina huntu nos por a studia esaki, Señor, i komprondé Bo boluntat pa ku nos. Bo a mustra nos, Señor, ku Bo ta un ehèmpel den kada fase. Hesus tabata un ehèmpel pa nos. Fo'i su niñes te su te ora el a bira adulto, te na e morto, e tabata un ehèmpel pa nos. Mustrando, Señor, ku ta Bo boluntat ta esun mihó. Danki, Señor, pa e ehèmpel di Hesus. Danki pa e fe di Hesus awe. Duna nos e fe di Hesus i duna nos e promesa dje Spiritu Santu ta nos ta pidi awe i guia nos den tur i tur Bo bèrdat, Señor, pa nos por wòrdu transformá pa medio di dje. Santifiká nan den Bo bèrdat, Bo palabra ta e bèrdat. Amen. Amen. Brother, mi por kanta un kantiki Sabat? Claro, claro. Nos por, hermana por, por kanta un kantika pa nos por clausura kuné. Danki. Otro siman nos a kaba. Un otro sabat a kuminsá. Bini mi alma, bin gosa. E dia Dios a bendicioná. Mi alma bin alaba Dios. Ken su sosiego a duna nos. E pa nos rekordá esun ke nos tur a krea. Laga nos pensamentu ta. Komo ensensia pa su altar. Pa for di Cristo nos haña e gran deskanso celestial. Mara awe nos tur por tin un smak dje gloria ku tin fin. Kua pa Sion ta destiná. Ora e karera terminá. Amen. Amen. Felis Amen. Sabat, rumannan tur. Amen. Felis Pa rumannan Sabat. tambe. Felis Sabat, bendishon. Bendishon, Amen. blessings. Sabat. Doei doei. Doei. Doei.